Bore da bawb, gobeithio bod chi'n iawn. Mae o'n really nice, ond hefyd yn really weird bod yn y capel a peidio gallu eich cyfleidio chi, a peidio gallu rhoi high fives i Caleb, peidio rhoi cwtch i'r babis bach, da ni ddim wedi gweld ysmisoedd, neu falle ddim wedi gweld y gwbl, rhai wedi cael ei geni yn ystod lockdown. Ond mae'n really braf bod yma bore yma. Siôn, ti'n gallu rhoi yr elevator music on? Just mutio'r... Na ni, oce, gret. Na ni, gret. Dwi'n teimlo bod fi llai fel bod fi mewn lift nawr. So, mae hwn yn teimlo yn rhyfedd, ond yn braf, yn dydi. Dwi yn siarad efo chi trwy sgrin. Mae hwnna yn... Mae gan yr Apostol Paul yn does fatha adnod ynglyn â bod ni'n gweld trwy wydr ar hyn o bryd. So falle mae rhyw broffidoliaeth gan yr Apostol Paul 2000 o flynyddoedd yn ôl oedd hwnna. Ond beth am hynny. So mae'n hyfryd cael pobl yma yn y capel gyda ni bore yma. Ond yr un modd, mae dal yn gret croesawu ffrindiau sydd yn gwylio o adre. Be am i ni gyd wafio helo at y camera mwyn wneud yn siŵr bod pawb sydd yn rhan o bethau adre yn teimlo fel bod nhw'n cymaint rhan o bethau sy'n digwydd bore yma a pawb arall. Da ni'n mynd i gychwyn bore yma. Da ni, yn anffodus, un o'r pethau da ni ddim yn cael gwneud ydy canu efo'n gilydd. Felly, mae rhaid i ni ddysgu a ddoli mewn ffyrdd gwahanol yn does. Felly mae yn i glapio, mae yn i godi ar yn traed a codi breichiau, mae yn i hymian dan yn masgiau, ond mae hefyd yn i ni i ddarllen geiriau'r arglwydd gyda'n gilydd. So ni'n mynd i ddechrau bore yma drwy gyd adrodd Salm 103 gyda'n gilydd, neu o leia addasiad nantlais o Salm 103. Felly, gyda'n gilydd, newn ni ddarllen yr geiriau yma. Fy enaid bendithia yr arglwydd, a chofiau holl ddoniau o hyd. Myddeuodd dy holl anwireddau, iachawdd dy lesgedd i gyd. Gwaredodd dy fywyd o ddistryw, a gras y coronodd dy ben. Diwallodd dy fwrdd a daioni at seinier ei fawl hyd y nen. Trigarog a graslawn yw'r arglwydd, hwyr frydig i lyd i roi lle. Nid byth y mae'n cadw digofaint, nid byth yr ymryson efe. Fel tad wrth ei blant y tostyria, mae'n cofio mae llwch ydynt hwy. O fenaid, bendithia yr arglwydd, bendithia yr arglwydd byth mwy. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. Wel, o Dduw Dad, ni'n diolch i ti am y diwrnod newydd yma. I ni'n gweddio y bydd yr amser yma efo'n gilydd bore yma, yn amser lle da ni yn mwynhau cwmni'n gilydd o bell, ond yn fwy o pwysig yn mwynhau dy gwmni di. O Dduw Dad, ni gyd wedi cyrraedd yma bore yma o gyfeiriadau gwahanol, a'n calonnau mewn llefydd gwahanol. Ond ni gyd yn cael yn gwahodd i ddod a'n beichiau, i ddod a'n bywydau i'r un man, sef at draed Iesu Grist. Felly anfon yr ysbryd glân bore yma, i ni uno gyda'n gilydd i addoli ti y Duw byw. Amen. So mae gyda fi gweithgaredd i'r plant bore yma, yn arbennig falle y plant sy'n ymuno o adre. Dwi eisiau chi wneud ddylunio kit pêl-droed newydd i'r tîm, neu kit rygbi. A na i esbonio'r diwedd pam. Ac os ydych chi eisiau, gallwch chi ddanfon llun ohono fe ar y ffôn, ar WhatsApp, a newn ni edrych arnyn nhw ar y diwedd. Ond nawr, ni'n mynd i ymuno gyda'n gilydd i addoli gyda 2 gân. Fel o'n i'n dweud, chi sydd adre, dwi eisiau chi ganu mor uchel adre, fel bod ni'n clywed chi yma yn y capel. Chi sydd yma yn y capel, dwi eisiau chi glapio a hymian a codi dwylo. Newch rhywbeth ydych chi eisiau heblaw am ganu. A mae Duw wrth gwrs yn chwilio am galon
sy'n rhoi gwir addoliad iddo bore yma. Felly, newn ni addoli gyda'n gilydd yn canu 2 gan gefn wrth gefn nawr. Gyda gwawr y
Wel, bore da pawb, a chroeso. A croeso i pawb yma yn yr adeilad. A fel mae Rhys wedi dweud, croeso i pawb sy'n gwylio o adra hefyd. Sorry, masg yn bod ar gwyneb fi. Reit. Mari ydw i, i'r rhai sydd ddim yn afod fi. Dwi rhan o tîm arwain, Capel Caersalem. Ac mae'n fraint croesawu pawb yma. Tro gyntaf ni dod at yn gilydd fel hyn ers mis Mawrth. Yay! A fel mae Rhys dweud, lovely, ond yn odd hefyd. Odd achos mae lot ddim yma gyda ni, da chi adra, a mae'n lyflu gallu addoli gyda'n gilydd fama a yn ein cartrefi hefyd. Ond oedd pan o'n i ista fanna 5 munud cyn y gwasanaeth, a ddim yn gallu symud rownd i deud helo a croesawu pawb, oedd yn mynd yn erbyn pob instinct yn fy nghorff fi. Mae'n amser rhyfedd iawn dydy, ond diolch i bawb sydd wedi gwneud bore yma'n bosib. Mae yna lot fawr o meddwl a paratoi wedi mynd i fewn i hyn, yn enwedig ar ôl y lawri. Diolch yn fawr iawn i chi, da ni yn gwerthfawrogi yn fawr iawn. So, bod dydd Sul mor bwysig, yn bwysig iawn yn bywyd ein eglwys ni, mae yna hefyd pethau'n digwydd yn ystod yr wythnos, yng nghynnwys grwpiau cymuned. So, fel arfer, fydd y grwpiau cymuned yn cyfarfod wythnos yma. Mae'n wedi bod yn newid, fel mae lot o chi'n gwybod yn y grwpiau cymuned dros yr wythnosau dwytha yma. Da ni wedi mynd o cael 2 grŵp eitha mawr i cael 4 grŵp llai. A mae'n amser arbennig iawn yn yr wythnos i dod at yn gilydd fel grŵp llai i astudio'r Beibl gyda'n gilydd, i weddio ac yn annog yn gilydd yn ein ffydd ni. Os da chi ddim yn rhan o grŵp cymuned, gai annog i chi i feddwl am ymuno a cysylltu hefo Rhys os fysach chi licio ymuno efo un. Sa'n hyfryd gallu gwneud 5 grŵp yn y cyfnod yma. Sul nesa, Rhys fydd yn pregethu, ac eto fyddwn ni'n cyfarfod fel hyn yn yr adeilad. Os da chi isio bod yma dydd Sul nesa, please e-bostiwch ar wel erbyn nos Wener oedfeion@caersalem.com neu ffoniwch ar wel a lawri. So please, gadael i ni gwybod os da chi isio dod yma mewn person Sul nesa. Reit, amser wneud y casgliad wwan. A does na ddim casgliad corfforol yn yr adeilad, ond mae'r manylion ar y sgrin o be dwi'n dallt. Felly, wrth gwrs, fel mae Rhys yn dweud pob wythnos, cwmni chi fama neu adra sydd y peth mwyaf bwysig, ond os da chi eisiau roi, mae'r manylion ar y sgrin wan ar sut da chi'n neud hynny. A wedyn jyst y peth ola i ddweud wwan, dwi'n meddwl, ydy jyst i sôn am y Zooms, y cyfarfodydd Zoom sydd yn digwydd ar ôl y gwasanaeth. Mae yna 3 yn digwydd, un i'r pobl ifanc, ieuenctid, cysylltwch gyda Jan neu Lowri os da chi eisiau ymuno gyda hynny. Mae yna un lle da ni'n cael panad a catch-up, sgwrs gyda'n gilydd, a hefyd mae'r gwaith plant yn digwydd dros Zoom am 11 a Siw fydd yn arwain ni eto bore yma. So, mae'r manylion yna hefyd ar y sgrin o'r sut i ymuno gyda'r cyfarfodydd yna. Ac wwan, cyn i ni gweddio gyda'n gilydd, mae Lydia am ddarllen o'r Beibl i ni. Salm 100, emyn o fawl, salm o ddiolch. Gwaeddwch yn uchel i'r arglwydd, holl bobl y byd, a ddolwch yr arglwydd yn llawen a'i ddod o flaen gan ddathlu. Cyffeswch mae'r arglwydd sydd Duw, fe ydy'r un a gwnaeth ni, a ni ydy ei bobl y defaid mae'n gofalu amdanyn nhw. Ewch trwy'r getau gan ddiolch iddo, ac i mewn i'w deml yn ei foli. Rhowch diolch iddo, a bendithio ei enw, achos mae'r arglwydd mor dda, mae ei haelioni yn ddiddiwedd, ac mae'n aros yn ffyddlon o un genhedlaeth i'r llall. Diolch, Lydia. Be am i ni weddio? Duw, da ni yn dod o'r flaen di bore yma. A'r Duw mae'r salma'n sôn am, mae dy haelioni yn ddiddiwedd, a ti yn aros yn ffyddlon o un genhedlaeth i'r llall. A da ni'n diolch bod dyna ydy dy gymeriad i Duw, bod ti Duw da, ti'n Duw ffyddlon, ti'n Duw hael, ti'n Duw caredig.
A diolch Duw am dy heilioni atom ni. Diolch am gyrru Iesu i'r byd. I marw yn lle ni, so da ni'n gallu dod i fewn i perthynas gyda ti. Diolch am Iesu. Diolch am yr ysbryd glân ti di gyrru hefyd i fod gyda ni o ddydd i ddydd, i llenwi ni a rhoi i ni bob dim da ni angen i fyw y bywyd ti'n galw ni i fyw. Da ni diolch am dy eglwys, da ni diolch am yr eglwys leol yma, a'r pobl yma yn yr adeilad, a'r pobl sy'n ymuno o'i chartrefi. A da ni'n diolch am dy eglwys byd eang. Pobl sy'n dy ddilyn di rownd y byd, rhai mewn llefydd lle mae'n beryglus iddyn nhw'n wneud. Da ni diolch am dy eglwys, am dy deulu byd eang sy'n dy ddilyn di. A Duw, dwi eisiau codi ti bore yma, pobl sy'n stryglo, pobl sy'n ffeindio bywyd yn anodd ar hyn o bryd am ba bynnag rheswm. Duw, da ni gweddio am bobl yn plith i yn y teulu eglwys a pobl da ni'n nabod sydd just angen dy gysur a dy nerth rwan. Duw, wneud i roed gysur lle mae angen cysur, wneud i roed nerth lle mae angen nerth. Wneud i dod â iachad lle mae yna poen a salwch. Duw, wneud i cryfhau ni. I ni medru cerdded trwy'r dyddiau anodd od ma, Duw, jyst yn gwybod bod ti gyda ni a bod ti yn rhoi nerth, ti yn arfogi ni. Duw, dwi'n gweddïo am Rhys wrth iddo agor dy air i ni bore yma. Wneud i siarad yn bwerus drwyddo fo. Helpu ni jyst i dall mwy o pwy wyt ti trwy dy air, ond hefyd mwy o pobl ti wedi galw ni i fod. Agor yn llygad ni a'n calonnau ni heddiw i di dod dy nabod di yn well. A dwi'n gweddio hyn oll yn enw cryf Iesu Grist. Amen. So, da ni am canu un can arall gyda'n gilydd cyn i Rhys dod i agor y gair i ni. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr, mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr, mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr, mae'n dal ni yn ei law. Mae'n uwch na phob adeilad tal, mae'n ddyfnach na'r symryn, mae'n lletach na'r bydysawd mawr, ddiwnt i mreiddwy di. Mae'n fy nabod, mae'n fy ngharu, cyn creodd bopeth byw, mor fendigedig ydi bod yn rhan o gynllun Duw. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr, mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr, mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr, mae'n dal ni yn ei law. Mae'n uwch na phob adeilad tal, mae'n dyfnach na'r symryn, mae'n lletach na'r bydysawd mawr, a ddiwnt i mreiddwy di. Mae'n fy nabod, mae'n fy ngharu, cyn creodd bopeth byw, mor fendigedig ydi bod yn rhan o gynllun Duw. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr, mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr, mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr, mae'n dal ni yn ei law. O, mae'n dal ni yn ei law, mae'n dal ni yn ei law. Iawn, okay. So, mae yna moves i'r gan yna, yn does? Felly, bod chi methu canu, dylen ni wedi cael chi i wneud rhyw line dancing yn dangos y moves, ond tro nesaf falle. So, diolch i Mari a Lydia am gymryd rhan bore yma. Un peth sy'n braf am ddod nôl i'r capel yw gobeithio allwn ni gael
amrediad mwy o wynebau yn arwain pethau ar ddydd Sul nawr. Felly, os fydda i yn gofyn i rywun gymryd rhan dros yr wythnosau nesaf a bod chi yn rhydd i wneud hynny yna, please ymunwch gyda fi yn y blaen. Achos dros y 6 mis diwetha, o'n i'n poeni fod pobl yn meddwl mai rhyw con oedd Caersalem, a mae'r unig beth oedd Caersalem oedd jyst arwel a fi'n mynd am yn ail wythnos. So mae'n dda bod ni'n cael natgoffa bod ni yn eglwys ac yn gryw o bobl. A fel dwi'n deud, fel nes i wedi dechrau croeso i bawb sydd yn ymuno gyda ni o adre, mae'n rhyfedd siarad mewn i camera tra bod gennau pobl ymlaen i hefyd, ond da ni eisiau chi sydd adre deimlo'n gymaint rhan o bethau a chi sydd yma. So dwi'n gwybod i chi sydd yma, mae'n teimlo'n weird bod fi'n troi siarad efo camera weithiau. Ond dyna'r amser ni'n byw ynddo. A da ni'n trystio fod Duw yn helpu ni fel eglwys jyst i gysylltu a bendithio pobl mewn ffordd sydd yn addas i'r amseroedd da ni'n ffeindio'n hunan ynddo fe. Nawr, bore yma, ni'n troi eto at lythyr Paul at yr Effesiaid. I ni'n gwneud cyfres yn mynd trwy hwnna ar hyn o bryd. Siôn, ti'n gallu rhoi sŵn meicroffon fi lan bach yn y stafell? Achos fi ddim y math o bregethwr sy'n licio gweiddi, tyfod. Plus, os bydde fi'n gweiddi, bydde fi'n torri rheolau'r llywodraeth, anyway. So, ta beth. So mae'r darlleniad bore yma yn dod o Effesiaid 2, os gawn ni fe lan ar y sgrin. Effesiaid 2, adnod 11 ymlaen. Mae'n dda, gobeithio bod neb yn sgwimish, mae'n dda i chi gofio eich bod chi sydd o genhedloedd eraill yn arfer bod ar y tu allan. Y di-enweidiad oeddech chi'n cael eich galw gan bobl yr enweidiad. Sef yr Iddewon sy'n cadw'r ddefod o dorri'r blaengroen ar fachgen, i ddangos eu bod nhw'n perthyn i Dduw. Cofiwch eich bod chi bryd hynny yn gwybod dim am y Meseia. Doeddech chi ddim yn perthyn i bobl Dduw, nac yn gwybod dim am yr addewid a'r ymrwymiad wnaeth Duw. Roeddech chi'n byw yn y byd, heb unrhyw obaith a heb berthynas gyda Duw. Ond bellach, dych chi wedi cael eich uno gyda'r Meseia Iesu. Dych chi oedd mor bell i ffwrdd ar un adeg wedi cael dod i berthyn, a hynny am fod y Meseia wedi gweidi a marw ar y groes. So, i ni'n cofio bod hwn yn lythyr gath ei sgwennu gan Paul. Oedd Paul yn rhywun oedd wedi cael profiad byw a real iawn o Iesu Grist oedd yn ei garu fe. A wedyn gath ei alw gan Dduw i rannu'r newyddion da yma efo pobl. Felly, tua diwedd y Beibl, mae yna lot o lythyrau wedi cael ei sgwennu gan Paul a pobl eraill at eglwysu tua 2000 o flynyddoedd yn ôl. A mi oedd y llythyr yma yn lythyr gath ei sgwennu at bobl oedd yn byw yn Ephasus, a mae hwnna yn ddinas heddi yng ngorllewin Twrci. So mae'n rhan o'r Beibl sydd wedi cael ei sgwennu iddyn nhw, ond da ni'n credu fod y Beibl i gyd wedi cael ei sgwennu ato ni hefyd yn dydyn. Felly, da ni'n cyfarfod gyda'n gilydd bore yma yn credu bod Duw yn gallu siarad efo ni bore yma. Mae rhaid ni ddeall beth oedd e'n dweud yn y cyd-destun gwreiddiol, ond da ni'n credu fod yr ysbryd glân yn gallu dod a gair Duw yn fyw i ni bore yma. Felly, da chi ddim wedi dod bore yma i glywed beth sgynna i ddweud, ond da ni wedi dod yma i weld beth sydd gan Dduw i ddatguddio i ni. A mae hwnna'n gyffroes yn dydy. Pwy sy'n disgwyl mlaen i weld beth sydd gan Dduw i ddweud wrthyn ni bore yma. Nawr, mae'r adnodau sydd gyda ni bore yma yn trafod cwestiwn pwysig iawn, sef beth yw a be mae fe'n edrych fel i berthyn i Dduw, perthyn i Iesu Grist go iawn. Nawr, mae'r syniad yma o berthyn yn bwysig i bobl, yn dydy. Ac yn aml iawn, mae pobl yn chwilio am ffordd o ddangos sut maen nhw'n perthyn mewn gwahanol lefydd. So, falle i chi nath dyfu lan yn y 70au. Falle bod chi'n cofio, oedd na 2 subculture mawr
ymhlith pobl ifanc, yn arbennig yn y dinasoedd yn y 70au. Oes rhywun yn cofio beth oedden nhw? Gewch chi weiddi, ydych chi'n cael canu, ond ydych chi'n cael gweiddi. Dwi'n edrych yn benodol at bobl sydd wedi dod i oed yn y 70au nawr. Ie, yna ni, so gyda chi punks, gyda chi rockers, gyda chi'r new romantics, gyda chi'r mods. Ac oedd y gwahanol subcultures a'r gangs yma, oedd gyda nhw ffordd o ddangos i ba garfan oedden nhw yn perthyn. Pam bod ti'n chwerthin gymaint, Andrew? Be o ti? Punk yma? Ond beth bynnag, oedd pobl yn dewis dangos i bwy oedden nhw'n perthyn. So mae'n debyg, fydde'r rockers yn gwisgo lledr neu denim bler, gwallt mawr, ac yn gwrando ar rock and roll. Lle bydde'r mods ar y llaw arall yn gwrando ar y jam yn gwisgo'n fwy clean cut, gyda crysau wedi bytymu lan i'r top ac yn gyrru o gwmpas lle ar mopeds. Ac oedd cael eich gweld fel bod chi'n perthyn i rhyw garfan neu rhyw gang yn bwysig a dyna sut oedd yn cael ei ddangos. Un ffordd arall mae pobl yn dangos sut maen nhw yn perthyn ydy pan mae pobl yn dilyn tîmau chwaraeon, ynddo fe. Falle bod chi wedi sylwi, falle ddim yn gymaint nawr gyda lot o dyfarnau wedi cau a bod dim gemau wedi bod mlaen. Ond chybod, ar bnawniau dydd Sadwrn, da chi'n gweld criw o ddynion yn cael mewn i dre yn gwisgo tops Man United, neu criw o bobl yn aros i ddal bws i gyd yn gwisgo tops Liverpool. A pobl yn dewis dangos pwy maen nhw'n cefnogi ac i pa garfan maen nhw yn dangos. Ac mae yna stori doniol iawn am teulu y Pritchards yn Llanberis. Lot o'n chi'n adnabod John Pritchard sy'n weinidog yn Llanberis. A mae yna stori hilarious am Aled y mab ifanca yn cyrraedd adre o ysgol un diwrnod a cyhoeddi bod e'n cefnogi Evertonwyr. A wedyn John yn taflu fe syth mewn y car, gyrru Fangor a prynu top Man U iddo fe. A wedyn, Man U fi oedd e'n cefnogi fel gweddill i deulu ar ôl y diwrnod yna. Ac mae'n ddiddorol yn dydi, sut mae pobl yn dewis dangos le maen nhw'n perthyn neu ba traib neu bwy maen nhw'n perthyn. Ac yn drist iawn, yn y byd modern, mae cwmnïau cyfalafol a masnachol yn gwybod pa mor gryf ydy'r syniad yma bod pobl eisiau label, eisiau brand i berthyn iddo fe. Nawr, rheswm dwi wedi dechrau efo'r enghreifftiau yna yw bod hwn yn helpu ni ddechrau deall be mae'r adnodau agoriadol sydd gyda ni heddiw yn sôn amdano. Achos oedd gan yr Iddewon rhyw fath o arwydd allanol o pwy oedd yn pobl Dduw a pwy oedd yn perthyn i Dduw. Na i ddim mynd mewn i'r manylion, dim ond i ddweud bod cyfieithiad Bible.net yn neud job reit dda o spelio allan beth oedd y ddefod ryfedd yma. So, i ni'n darllen eto'n adnod 11. Mae'n dda i chi gofio eich bod chi sydd o genhedloedd eraill yn arfer bod ar y tu allan. Y dienweidiad oeddech chi'n cael eich galw gan bobl yr enweidiad. Sef yr Iddewon sy'n cadw ddefod y dorri blaengroen a'r fechgyn i ddangos eu bod nhw'n perthyn i Dduw. So, i'r Iddewon yn y cyfnod yma, oedd y macr o fod yn bobl Dduw oedd y ddefod ryfedd yma. Na, mae hwnna'n mynd yn ei ymlaen wedyn i ofyn, beth yw'r marcer heddiw o fod yn bobl Dduw? Oes yna marcer allanol i fod yn un o bobl Dduw heddiw? Nawr, yn anffodus, mae yna rhyw syniad o gwmpas mewn cymdeithas bod yn Gristion ddim mor wahanol â hynny beth oedd i fod yn Iddew yn yr amser yma. Hynny yw, i chi fod yn Gristion ac i fod yn un o bobl Dduw, bod rhaid i chi rhyw fath o keeping up appearances parchus. Mae dyna beth mae fe'n edrych fel i fod yn pobl Dduw. Bod chi'n bobl sy'n gwisgo
Cris Mart ar ddydd Sul, bod gyda chi ddillad dydd Sul. Bod chi falle'n berson sych ddiwiol. Bod chi'n blant capel neu plant ysgol Sul, a pan o'n i'n tyfu lan a mynd i'r capel 3 gwaith y Sul, neu pan oedran mam gi yn mynd i'r capel 4 gwaith y Sul. A mae, y peth ar y tu allan yma oedd y marker o bod chi yn berson Duw. Mae rhyw syniad, mae pobl fawr ydy pobl Dduw. Pobl sydd falle'n gwrthwynebu popeth, yn twtwtio ac edrych lawr ar bobl eraill. Yn anffodus, mae yna rhyw ddelwedd mewn cymdeithas, mae dyna ydy pobl Dduw, mae dyna ydy Cristnogaeth a Cristnogion, yr arwyddion allanol yma. Nawr, cyn i fi symud ymlaen i ddweud bod hwnna'n anghywir, i ddechrau, dwi'n meddwl bod angen i ni fel eglwys ac i ni fel Cristnogion ddysgu, gwersi a cydnabod fod yna rywfaint o wirionedd yn hynna. Yn hanesyddol, da ni wedi rhoi camargraff i gymdeithas o beth ydio i adnabod Duw, a beth ydio i berthyn i bobl ag eglwys Dduw. Hynny yw, mae'r cam syniad sydd gan bobl, dwi ddim wedi dod o'n unlle, na. Mae e wedi dod o brofiad anffodus rhai pobl o'r eglwys. Mae e wedi dod o bobl falle'n cael ei brifo weithiau gan bobl sy'n aelodau mewn eglwys. Ac os ydyn ni fel eglwys wedi creu y camargraff yna, yna mae le i ni adnabod hynna a dweud sori am hynna. Achos yn anffodus, mae lot o'n cyd-Gymru ni yn does efo blas cas yn ei ceg am Gristnogaeth. Oherwydd bod yna orbwyslais wedi bod yn y gorffennol ar yr allanolion ynglŷn â sut mae pethau yn edrych. A mae angen ni ddod nôl at be mae'r Beibl yn dysgu. Sef mae beth sydd yn y galon sydd yn cyfri go iawn. A dyna mae Paul yn trio esbonio i'r Effesiaid fan hyn. Dwi ddim ynglyn ar defodau, dwi ddim ynglyn ar pethau tu fas. Mae ynglyn ag os ydych chi wedi credu yn y galon, be mae Iesu wedi wneud i chi. Adnod 13. Ond bellach, dych chi sydd wedi cael eich uno gyda'r Meseia Iesu. Dych chi oedd mor bell i ffwrdd ar un adeg wedi cael dod i berthyn. A hynny am fod y Meseia wedi gweidi a marw ar y groes. Dyma beth yw perthyn i bobl Dduw go iawn. Dyw e ddim ynglyn â keeping up appearances. Dyw e ddim ynglyn â actio bod yn barchus. Dyw e ddim ynglyn â pwy sy'n gallu adrodd y mwyaf emynau o'i cof. Ond mae ynglyn ag os ydyn ni wedi credu yn y galon, fod Iesu wedi'n prynu ni, fod Iesu wedi'n caru ni, a fod Iesu'n derbyn ni just fel ydyn ni. Un o'r broblemau oedd yr eglwys yn wynebu yn amser Paul oedd bod rhai o'r credinwyr yma yn gosod y bar yn uwch nag oedd angen. So, oedd y sgwrs yn mynd rhywbeth fel hyn. Byddwn yn mynd, gret, i chi gael ffydd yn Iesu, amen. Ond nawr, mwyn i chi wir berthyn i bobl Dduw, mae angen i chi gael y procedure lawr fyna, a wedyn gewch chi berthyn i Dduw go iawn. A gwir amdani yw bod ni'n gallu slipio i wneud yr un camgymeriad hefyd. Ddim y procedure specific yna, ond da ni falle yn pregethu, ffydd yn Iesu sy'n cyfri, ond ni derbyn nhw'n go iawn, ni'n disgwyl nhw ddod chydig bach fel ni. Ni'n disgwyl iddyn nhw sortio'u bywyd allan cyn y gnewn ni drystio bod nhw'n un o bobl Dduw go iawn. Mae hwnna'n anghywir. Yr unig beth sydd angen i ddod yn un o bobl Dduw ydy credu fod Iesu yn rhoi maddeuant i chi, credu fod Iesu yn derbyn chi fel un ni. Does dim rhaid i ni sortio'n bywyd allan cyn dod yn un o bobl Iesu. Dod yn un o bobl Iesu ydy dechrau'r daith o sortio yn bywyd allan. Ac os ni'n edrych ar yr Efengylau, ni'n gweld fod Iesu wedi dod at y toredig. Mae e wedi dod at y bobl a bywydau bler. A dydy Duw ddim just yn
gallu defnyddio pobl a bywydau toredig, ond mae Duw yn dewis defnyddio pobl a bywydau toredig. Dyma yw hanfod yr Efengyl. Dyw'r Efengyl Gristnogol, dyw ddim wedi dod at y bobl fawr, at y bobl parchus. Mae wedi dod at bobl cyffredin. Pobl â calonnau wedi torri. Pobl sydd angen gwaredwr. Mae Duw, oherwydd aberth Iesu ar y groes, yn derbyn ni just fel ydyn ni. Dyw ddim yn edrych a rhyw wisg allanol, neu edrych i weld sy'n chi wedi dilyn rhyw ddefodau neu rhyw rituals penodol. Ond mae e'n edrych ar eich calon chi. Mae e'n edrych i weld sut ydych chi wedi cyflwyno eich calon iddo fe. A mae hwn yn newyddion da, yn dydy. Mae'n newyddion da fod unrhyw un sydd wedi troi calon at Iesu yn cael ei dderbyn fel plentyn i Dduw. Does dim rhaid i chi berthyn i genedl arbennig. Does dim rhaid i chi siarad iaith arbennig. Does dim rhaid i chi ddod o ddosbarth cymdeithasol arbennig. Does dim rhaid i chi ddod ochr yna'r dre. Mae Iesu'n caru pobl ochr yna'r dre, llawn gymaint. Nawr, dwi wedi rhannu'r stori yma sawl gwaith o'r blaen, ond na i rannu fo eto, achos mae'n stori dda. Ond pan nes i ddechrau fel gweinidog yma yng Nghaernarfon, dwi'n cofio cyfarfod Joan mewn caffi. A Joan yn cyflwyno fi i ffrind i, a dweud, dyma'r parchedig Rhys Llwyd, gweinidog yn gweinidog newydd ni. A wedyn y ddynes yma, jyst yn edrych fi lan a lawr fan'na, tyfod. Ac a eto, tyfod, nath i gymryd cam nôl hyd yn oed, o jyst yn neud eto, tyfod. A wedyn edrych i fi mewn lle gyda, gweinidog da chi, swn i'n teiri mae'n gweithio mewn siop kebab da chi. Ac hwnna'n stori wir. A reswm pan bod fi'n hoff iawn o'r stori yna, mae'n stori ddoniol, ond mae'r stori'n amlinellu problem fawr ymhlith y Cymru Cymraeg yn dydy. O'n ni ddim yn edrych fel Cristion, let alone gweinidog. Chi'n deall y pwynt serious dwi'n trio wneud. Mae rhyw gam syniad yna fod Cristion yn edrych fel person parchus a taclus, a mae gweinidog sicr fod edrych. Dwi wedi dysgu prynu crysau ers hynny. Dwi ddim cweit wedi dysgu cael nhw'r top, ond dyna ni. Dydy Cristion ddim yn goffo edrych yn berson parchus a taclus. Dwi ddim ynglyn â'r allanolion. Mae ynglyn ag ydyn ni wedi cyflwyno'n calon i Iesu. Mae ynglyn â ydyn ni wedi gweld yn angen. Ydyn ni wedi gweld fod Iesu yn caru ni jyst fel ydyn ni. Ydyn ni wedi deall bod e wedi marw ar y groes i ddelio efo pechodau ddoe, methiannau heddiw, a lein i siŵr o faglu eto fori. Dyna beth mae'n golygu berthyn i Dduw go iawn. Nawr, mae'r pwyslais bore yma wedi bod ar bod Duw yn caru ni a derbyn ni fel i ni. Ond fel mae yna catchphrase yn mynd, mae Duw yn caru ni just fel i ni, ond mae e'n caru ni gormod i'n gadael ni fel i ni. Ac wythnos nesaf byddwn ni'n mynd mlaen i edrych ar hynny. Mae Duw yn derbyn ni just fel i ni, ond mae'n caru ni ormod i'n gadael ni fel ni. Mae eisiau gwneud pobl newydd ohono ni. Mae eisiau gwneud dynoliaeth newydd ohono ni. A byddwn ni'n mynd mlaen i edrych ar hwnna wythnos nesaf. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. Wel, y Dduw Dad, i ni yn diolch bod ti'n Dduw sy'n derbyn ac yn caru ni jyst fel i ni. Os oes rhywun yma bore yma neu yn gwylio o adre o Dduw Dad, sy'n am ba bynnag reswm wedi cael rhywun yn dweud wrthyn nhw bod nhw ddim digon da. Wel, y Dduw Dad, ni'n gofyn i ti weithio nghalon y person yna, ac ni'n gofyn i Iesu Grist i hun, sibrwd mewn i fywyd y person yna bore yma. Dy fod ti yn ei derbyn nhw, achos bod ti yn ei caru nhw ac wedi prynu heddwch iddyn nhw ar y groes. O Dduw Dad, os ydyn ni fel eglwys wedi rhoi y camargraff i rhywun,
ynglyn â beth yw i fod yn Gristion. Wedi rhoi rhyw gamargraff bod ynglyn â'r allanolion. Yna o Dduw Dad fel eglwys i ni'n sori a bore yma i ni'n edifarhau fel corff. O Dduw Dad, da ni eisiau pobl weld Iesu. Yr Iesu sydd ddim yn unig yn derbyn y toredig o galon, ond yn dewis defnyddio y toredig yng ngwaith y deyrnas. O Dduw Dad, i ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Reit te, so cyn i ni fynd ymlaen at y gan olaf, i ni'n mynd i weld os oes yna unrhyw beth i dod mewn gan y plant. Dwi'n falch o ddweud fod... ti eisiau dod ymlaen, Lyd? Be sydd gyda ni fan hyn? Pwy sydd gwneud hwnna? Chi eisiau dod ymlaen? Ie? Oce. So mae Lydia fan hyn wedi wneud kit. Na ni, chwarae teg, Lyd. Ti wedi gorffen y stori yn dda fan hyn. Ti eisiau dod ymlaen, Caleb? Na ni. So mae Lydia fan hyn wedi wneud kit glas. Pa dîm yw'r tîm Lydia? Dwi'n supportio Liverpool. Ti'n supportio Liverpool? A ti'n wneud kit glas? Problematic. Ond ni ddim yn mewn i hwnna. Be sgyn ti fan'na, Caleb? Ie, ti eisiau dalo fyny i'r camera dro fan'na? Kit Arsenal ydy hwnna. Da iawn. A ni wedi bod yn sôn bore yma, dydy, a hefyd mae Cadog o adre, diolch met, wedi danfon Kit Cymru, da iawn. A da ni bore yma wedi bod yn sôn ynglyn â sut mae pobl yn dewis dangos sut maen nhw yn perthyn. Ond os ydyn ni'n perthyn i tîm Iesu, da ni'n dangos hynna yn calon. So, blant cofiwch chi hynny bore yma. So, da ni'n mynd i godi ar yn traed a canu can efo'n gilydd i orffen bore yma. So, awe, diolch Siôn. Be godaf halleluia yng ngwydd fy holl elynion ni. Be godaf halleluia yn uwch na mangrediniaeth i. Be godaf halleluia caneuon yw fy arfa i. Be godaf halleluia a'r nef yn brwydro drosta i. Beth gana fi yng nghanol y stor, a uwch ag ynnydd
yn uwch eto. Canwn yn uwch eto, yng ngwyf o holl elynion ni. Canwn yn uwch eto, yn uwch na mangrydiniaeth ni. Canwn yn uwch eto, caneuon uwch o arfa i. Canwn yn uwch eto, a'r neb yn brwydro drosta i. Canwn yn uwch eto, yng ngwyf o holl elynion ni. Canwn yn uwch eto, yn uwch na mangrydiniaeth ni. Canwn yn uwch eto, caneuon uwch o arfa i. Canwn yn uwch eto, a'r neb yn brwydro drosta i. Fe gyna fi yng nghanol y stor, uwch ydyn uwch, fe rhiaf y mawl. Gobaith fyddai o'r lludw fego, angau adrech mwy, mae brenin yn fyw. Fe gyna fi yng nghanol y stor, uwch ydyn uwch, fe rhiaf y mawl. Gobaith fyddai o'r lludw fego, angau adrech mwy, mae brenin yn fyw. Canwn yn uwch eto, yng ngwyf o holl elynion ni. Canwn yn uwch eto, yn uwch na mangrydiniaeth ni. Canwn yn uwch eto, Bawb am ymuno efo ni bore yma. Ga i jyst atgoffa chi i adael yn drefnus trwy'r drws gwahanol i ddethoch chi mewn. Mae'n grêt gweld bod yr haul allan a bod hi wedi sychu. So clod i ddew am hynny. So ga i jyst gofyn yn garedig i chi fynd tu allan a allwn ni sgwrsio a cadw pellter o'n gilydd tu allan i wneud hynny. A mae'n dda bod y tywydd o'n plaid ni yn hynny. Ond newn ni, i chi sy adre, ga i jyst atgoffa chi fod y sesiynau Zoom yn cychwyn mewn chydig funudau. Mae'r codes ar y sgrin. Mae yna sesiwn i'r plant, sesiwn i'r ieuenctid, a hefyd clwb coffi i bawb arall. Ond newn ni orffen drwy adrodd y fendith apostolaidd efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.